Kochani rodzice, w tym szczególnym dla nas dniu chcielibyśmy Wam powiedzieć dziękujemy. Jesteśmy Wam ogromnie wdzięczni za wszystkie dni, które wspólnie przeżyliśmy. W ciągu lat, wychowując nas, staliście się naszymi najlepszymi przyjaciółmi, na których zawsze można polegać, którzy zawsze służą oparciem i pomocą. Pragniemy Wam również podziękować za pomoc w przygotowaniach do naszego ślubu i wesela. Kochana mamo, chciałabym Ci podziękować za wszystko. Ten film mógłby trwać godzinami, ale nie będziemy tego robić gościom. Chciałabym Ci powiedzieć, że jesteś moją najlepszą przyjaciółką i osobą, na którą mogę zawsze liczyć. Dziękuję Ci za niezliczoną ilość śniadań i kanapek do szkoły, za przyjście na każde moje publiczne wystąpienie i być moją największą cheerleaderką, za każdą wspólną podróż i każde wspólne zakupy. No i oczywiście za bieganie za mną z czapką. Dziś już sama dobrowolnie ją zakładam, żebyś nie musiała ze mną latać po lekarze. Dziękuję Ci za nierozerwalną więź, która jest między nami i za to, że wychowałaś mnie na kobietę ciekawą świata. Jesteś najukochańszą i najodważniejszą osobą, jaką znam. I jak dorosnę chciałabym być taka jak Ty. Mamo, dziękuję Ci za to, że zawsze byłaś moją największą fanką. Za to, że zawsze miałaś czas i cierpliwość, żeby słuchać o nowych rzeczach, którymi akurat byłem zainteresowany i zawsze zachęcałaś mnie do dążenia głębiej. Dziękuję za motywację do tego, aby zawsze dawać z siebie 101%. Dziękuję za cierpliwość, kiedy nie zawsze robiłem to, co powinienem i kiedy sprawiałem kłopoty. Dziękuję Ci też za to, że czegokolwiek bym nie robił, jakiejkolwiek drogi bym nie obrał, zawsze stałaś za mną i zawsze mnie wspierałaś, choć nie zawsze się ze mną zgadzałaś. Dziękuję za naukę tolerancji i szacunku do wszystkiego i wszystkich. Bez wątpienia, gdyby nie Ty, to nigdy nie zostałbym osobą, którą jestem teraz. Kochany tato Maćku, dziękuję Ci za to, że jestem. Za to, że odziedziczyłam po Tobie Twój czarny humor i gęste włosy, jednak mam nadzieję, że szybkiej siwizny mi nie przekazałeś. Dziękuję Ci za każdą zmienioną pieluszkę, każdy telefon, wsparcie na studiach, wspólnie spędzone niezapomniane wakacje w Stegnie i za obiady w szemranej hinduskiej knajpie. Dziękuję Ci za zakupy w Galerii Bałtyckiej, chociaż wiem, że szczerze nienawidzisz tego miejsca. Chciałabym Ci także podziękować za to, że jestem tylko w połowie jedynaczku, bo dzięki Tobie mam jeszcze dwóch fajnych braci, Kacpra i Jasia. Tato, dziękuję Ci za wychowanie i nieocenioną pomoc w wejściu w dorosłość. Za to, że zawsze dbałeś o nasze bezpieczeństwo i o to, by nigdy niczego nam nie zabrakło. Dziękuję Ci za wszystkie wyjazdy na wakacje, niezliczone zerwane noce na graniu tysiąca i za trudne dyskusje o życiu i przyszłości. Dziękuję Ci za przekazanie mi miłości do książek, za niestrudzone próby nauczenia mnie historii. Za to, że nie porzuciłeś wiary we mnie, jak nie zdałem na prawo jazdy za pierwszym, drugim czy piątym razem. Dziękuję Ci za to, że choć nie zawsze się dogadywaliśmy, zawsze wiedziałem, że mnie wspierasz i że jesteś dumny. Dzięki za każdą imprezę, na którą mama nie chciała się zgodzić i za to, że zawsze można było na Ciebie liczyć, kiedy nie starczyło kasy, żeby nie przyjść z pustymi rękoma. Kochany tato Jerzy, Tobie chciałabym przede wszystkim podziękować za to, że chociaż między nami nie było miłości od pierwszego wejrzenia, to przyjąłeś mnie jak własną rodzoną córkę i nigdy mi nie dałeś odczuć, że jest inaczej. Na zawsze będziesz dla mnie tatą. Dziękuję Ci za zaszczepienie we mnie odwagi. Dziś już nie boję się podchodzić sama do kasy czy zadzwonić do urzędu. Za moją miłość do psów i Ameryki, za długie spacery co weekend i za nasze długaśne rozmowy o życiu. Dziękuję Ci też za wspólne oglądanie Czterech Pancernych i śpiewanie Budki Suflera w aucie. Gdyby nie Wy, to pewnie nigdy nie bylibyśmy tak fajnymi i skromnymi osobami, jakimi jesteśmy teraz. Dziękujemy Wam za wszystko, co dla nas zrobiliście i że zawsze możemy na Was polegać. Kochamy Was najmocniej na świecie.